вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Преми укҫи пособи хӑпарать. Тӗрев укҫипе спортсменсем, ачаллӑ ҫемьесем усӑ кураяҫҫӗ. Касӑкки, чирли, хитре марри каймалла мар. Хуҫалӑхсем вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта пуш уйӑхӗн виҫҫӗ-тӑваттӑмӗшӗсенче ҫӗрулми куравӗ иртет. Ырӑ тӑвакансен ӗҫне тарасапа виҫме ҫук. Чӑваш Ен те Луганск тата Донецк халӑх республикисенчи ҫынсене пулӑшма хатӗр. Тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсенче палӑрнисен премине Чӑваш Енре 40% ӳстересшӗн. Улшӑну Олимп вӑййисем шутне кӗмен спорт тӗсӗсене пырса тивет. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Преми виҫи 10 ҫул улшӑнман. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче ку чи сахалли. Иртнӗ ҫулта пӗр хут паракан премине спорт туризмӗпе аэробикине кӑмӑллакансем, кире пуканӗ йӑтакансем тивӗҫрӗҫ. Преми виҫине ӳстерни спортсменсемпе тренерсене хавхалантарасса шанатпӑр, терӗ Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров. Асӑннӑ спорт тӗсӗсем республикӑра тата хытӑрах аталанассине палӑртрӗ вӑл. Ачаллӑ ҫемьесем, шӑпӑрлансене усрава илекенсем те республика тимлӗхӗнчех. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ уҫӑ ҫырнинче палӑртнӑ тӗллевсене халӗ эпир пурнӑҫлатпӑр. Ача пособийӗсем, усрава илнӗ ҫемьесем илсе тӑракан пособисене индексацилетпӗр. Вӗсем 9% яхӑн ӳсмелле. Февраль уйӑхӗнче социаллӑ пособисем ҫавнашкалах пулаҫҫӗ. Март уйӑхӗнче вӗсен вӗсене эпир индексаципе килӗшӳллӗн тепӗр хут пӑхса тухатпӑр. Ларури тепӗр ҫивӗч ыйту – строительство материалӗсем хакланни. Ҫакна шута илсе кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫырнӑ контрактсене улшӑнусем кӗртме май пулать. Хаксем ӳсни наци проекчӗсене пурнӑҫлама чӑрмав кӳрет. Республикӑра шкулсем, ача сачӗсем, больницӑсем ҫӗкленеҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта 2 миллиард тенке яхӑн 30 килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫӗнӗ йышӑну объекта туса пӗтерме хушма укҫа илме пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Проектпа смета докуменчӗсене ҫиелтен хатӗрленипе, строительство материалӗсем кӗтмен ҫӗртен хакланнипе республикӑри чылай ача садне вӑхӑтра хута ярайман. Ҫапах та ашшӗ-амӑшӗ пепкисем вӗсем уҫӑласса куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче республикӑри вӗрентӳ министерствин, хула администрацийӗн, прокуратура ӗҫченӗсем унта тӗрӗслевпе ҫитрӗҫ. Мӗн асӑрхарӗҫ-ха вӗсем? Шупашкарти Асламас урамӗнчи 20 ҫуртра кӗҫех пысӑк малышок ача сачӗ уҫӑлмалла. Хӗрлӗ хӑю карса савӑнӑҫлӑ уяв ҫывхарасса пепкесем те, унта ӗҫлекенсем те кӗтеҫҫӗ. Строительсем ырми-канми вӑй хураҫҫӗ. 211-мӗш садикре сӗтелсене, ҫывӑрмалли кроватьсене вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Теттесем те ачасемсӗр тунсӑхланӑ. 110 пепке кӗҫех кунта ҫӳреме пуҫлать. Хальлӗхе пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен объект усӑ курма юрӑхлине ҫирӗплетекен хут кӗтеҫҫӗ кунта. Ача сачӗ вӑхӑтра уҫӑлманни документсен пахалӑхӗ япӑх пулнипе ҫыхӑннӑ. Эпир 14-мӗш микрорайонти ача садне хута ярас пирки пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫак ача садне октябрӗн 2020-мӗш ҫулта тума пуҫланӑ. Паян чи пӗрремӗш тӗллев кӗске вӑхӑтра ача садне хута кӗртесси. Лайӑх, йӗркеллӗ ӗҫ пырсан апрелӗн 15-мӗшчен ачасем садика ҫӳреме пуҫлӗҫ. Благовещени микрорайонта та ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлайман-ха. Строительсем пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ку ӗҫе вӗҫлеме сӑмах параҫҫӗ. Строительство материалӗсем хакланнипе ҫыхӑннӑ ку теҫҫӗ вӗсем. Республикӑри вӗрентӳ министерстви те, хула администрацийӗ те, прокуратура ӗҫченӗсем те ку ыйтӑва тимлӗхре тытаҫҫӗ. 31 мартчен кӑҫалхи ҫул ҫитет хута яма илнӗ. Ҫавӑнпа та подрядчик хӑйӗн ӗҫӗсене майлаштарса чипер ӗҫлесе пытӑр тесе прокуратура органӗсем, администраци, хула администраци ӗҫченӗсем те ҫак объектсенче хӑйсен мӗнле ӗҫсе пыракансене вӑхӑтрах пӗтерччӗр тесе. Университет иккӗмӗш микрорайонта 250 ача валли шкул умӗнхи пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗ уҫӑлмалла. Строительсем кунта ывӑнма пӗлмесӗр вӑй хураҫҫӗ. Объект 87 процент ҫеҫ хатӗр. Хушма подряд организацисене хутшӑнтарса ку ача садне вӑхӑтра туса пӗтересшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Наталья Егорова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗрулми туса илекенсен куравӗ пулать. Кӑҫал ял хуҫалӑх куравӗ пуш уйӑхӗн виҫҫӗ-тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарти Контур суту-илӳпе курав центрӗнче иртӗ. Кӑҫалхипе вӑл вунтӑваттӑмӗш хут иртет. Унта хамӑр патра тата ют ҫӗршывра туса кӑларакан им-ҫампа, иккӗмӗш ҫӑкӑра хӳтӗлемелли хатӗрсемпе, ял хуҫалӑхӗнче кирлӗ ытти продукципе, вӑрлӑхлӑх ҫӗрулмин тӗрлӗ сорчӗпе паллаштарӗҫ. Курава Раҫҫейӗн 24 регионӗнчен тата Беларуҫ Республикинчен 90 ытла компани хутшӑнмалла. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем те хӑйсен таварне кӑтартаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ял хуҫалӑх наукӑпа тӗпчев институчӗ те курава ҫулсерен хутшӑнать. Ҫак курава эпир хальччен илсе кайнӑ 24 тӗрлӗ сорт. Кӑҫал вара 40 тӗрлӗ сорт илсе кайса кӑтартасшӑн. Паян хуҫалӑхра хӗрӳ тапхӑр. Курав валли кунта лайӑх вӑрлӑх ҫеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Михӗсе тултарнӑ чухне эпир касӑк улмасене ямастпӑр, чирлӗ улмасене и хитре мар. Хитре мар улмасене. Ҫавсене суйлатпӑр и кашни мешука икшер килограмм тултаратпӑр. Этикетка хуратпӑр. Куравччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫитменнине лайӑх ҫӗрулмие уйӑрса ҫуркунне лартма, куҫлӑлантарма хумашкӑн та вӑхӑт ҫитет. Ир пуҫласа каҫчен ӗҫченсем ҫӗрулми вӑрлӑхне суйлаҫҫӗ. Пит йывӑрах та мар. Тӑратпӑр ура ҫинче кунӗпех ӗҫлетпӗр. Ну, чай ӗҫме кӗретпӗр ӗнтӗ, пире куклатпӑр. Кӑнтӑрлан апата кӗретпӗр. Тан тӑваттӑччен Ӗҫлетпӗр. Ҫавӑ кун иртет. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи хуҫалӑх ҫӗрулми куравне мӗнле хатӗрленине тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра 19 сехетре курма пултаратӑр. Нумай хутлӑ ҫуртри хваттерсене ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн Шупашкарта Т плюс пӗрлешӳ нумай пулмасть хӑй ҫине яваплӑх илнӗ. Юлашки вӑхӑтра ӑшӑ тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйту хулара пурӑнакансенчен кӑмӑлсӑрланнине палӑртнӑ чылай ҫыру ҫитнине Ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗнче палӑртаҫҫӗ. Канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма асӑннӑ тытӑмсем тӳрӗ лини ирттерчӗҫ. Чылай чухне хулара пурӑнакансем раштав уйӑхӗнче квитанци ҫинчи тӑкак пӗчӗкрех, кӑрлач уйӑхӗнче вара пысӑкрах пулнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх ҫакна тарифа ӳстернипе ҫыхӑнтарать. Анчах та ку ун пек мар, палӑртрӗҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. Чӑн малтанах ӑшӑпа усӑ курнӑшӑн квитанцие ҫирӗплетиччен коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхпа мӗнле тапхӑрта, мӗн вӑхӑт усӑ курнине шута илеҫҫӗ. Хӑш чухне ҫак тапхӑр 30 кунран сахалрах, хӑш чухне вара 33 кун таран пулма пултарать. Ҫавна май квитанцире те тӳлемелли укҫа-тенкӗ те ытларах пулӗ, палӑртрӗҫ ҫурт-йӗр патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Ҫавӑн пекех урамра еплерех ҫанталӑк хуҫаланнине те шута илмелле. Сивӗрех чухне, паллах, ӑшӑрах хутнине палӑртмалла. Ҫакӑ та квитанци ҫине витӗм кӳрет. Шӑпах та кӑрлач уйӑхӗ сивӗсемпе савӑнтарчӗ. Ҫавӑн пекех тӳлемелли тапхӑр та кунсемпе ытларах пулнӑ. Ҫакӑ витӗм кӳнӗ те хак пысӑкраххи ҫине. Ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн тӳлемелли тариф вара ӳсмен. Ҫитес уйӑхра ӑнланманлӑхсем ҫуралмалла мар, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен килекен хыпарсене Раҫҫейре пурӑнакансем хурлӑхлӑ йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен те инкеке лекнисене пулӑшма хатӗр. Халӗ тӗп тӗллев ҫынсене кӗтсе илесси, вӗсене вырнаҫтарасси. Ҫак ӗҫе хутшӑнакан пур служба та ӗҫе хатӗр. Шупашкарти волонтерсен центрӗнче йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсем валли пулӑшу йӗркеленӗ. Кунта хулара пурӑнакансем апат-ҫимӗҫ тӑхӑнмалли япаласем, теттесем илсе килеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Ираида Маркиданова пулӑшу центрӗ уҫӑлнине пӗлсенех лавккана ҫул тытнӑ. Кирлӗ таварсене вӑл икӗ пысӑк хутаҫ тултарса килнӗ. Хӗрарӑм чун-чӗри ыйтнипе ырӑ ӗҫ тӑвать те. Ҫакӑн пек йывӑрлӑх халь лекнӗ ҫынсене пулӑшас тесе эпир те аякра юлмарӑмӑр. Ҫакӑн пек пулӑшу ҫурчӗ уҫӑлнине илтсенех пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса пуҫтарӑнса килтӗмӗр. Пирӗнтен пӗчӗк пулӑшу пултӑр. Чӑвашсем калашле, пур пӗрле ҫук ҫурмалла. Йывӑрлӑх вӑл пурин те пулма пултарать. Хула ҫыннисем ҫемйисемпе, тӑванӗсемпе, тус-юлташӗсемпе килеҫҫӗ. Шампасовсен ҫемйи теттесем илсе килнӗ. Ҫак сарӑ тӗслӗ машинӑна сакӑр ҫулти Савелий хӑй суйласа илнӗ. Арҫын ача ӑна ӑшӑ хӗвелпе танлаштарать. Пӗчӗккӗ пулсан та тӗнчери лару-тӑрӑва вӑл лайӑх пӗлет. Здоровья и мирного неба над головой. Пуҫтарнӑ таварсене Луганск тата Донецк халӑх республикинчен килнисене валеҫсе парӗҫ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ волонтерсен центрӗ вырсарни кунсӑр пуҫне кашни кун ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа вунултӑ сехетчен ӗҫлет. Ырӑ ӗҫе кашни кӑмӑл тӑвакан тума пултарать. Мы от всей души готовы помочь людям, потому что люди попали в такую беду. Мы вместе с ними, мы, конечно, ни за что не оставим вот так вот в беде. Республикӑри вӗрентӳ институтӗнче вырнаҫнӑ волонтерствӑна аталантармалли ресурс центрӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта та пулӑшу аллине тӑсакансене тимлеҫҫӗ. Йӗрке ыйтнӑ тӑрӑх япаласем ҫӗнӗ пулмалла, хӑвӑрт пӑсӑлакан апат-ҫимӗҫе йышӑнмаҫҫӗ. Памятка тӑрӑх тӗрлӗ япаласене пуҫтаратпӑр. Памперссем, бытовая химия, порошок, детское питание, канцтовары, тӗрлӗ япаласене пуҫтаратпӑр. Япала ҫинче пулмалла бирка тата индивидуальная упаковка. Инкеке лекнисене психологи пулӑшӑвӗ те кирлӗ. Килекенсенчен 30 проценчӗ ачасем пулӗҫ. Кунта та волонтерсен тӳпи пысӑк. Пӗчӗккисен пушӑ вӑхӑтне йӗркелессипе аниматорсем палӑртса хунӑ та ӗнтӗ. Пирӗн волонтерсем ачасене пулӑшма хатӗр. Вӗсем вӗреннӗ пулӑшма, ачасемпе ӗҫленӗ тата больницӑсенче пулӑшнӑ ачасене. Пирӗн волонтерсем пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлеҫҫӗ. Вӗсем пӗрремӗш пулӑшу пама вӗреннӗ. Вӗсем больницӑра ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ырӑ тӑвакансен пархатарлӑ ӗҫне нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Вӗсен тӑрӑшуллӑ куҫӗсенче хавхалану туйӑмӗ ҫуталса тӑрать. Эппин, пысӑк нушана чӑтса ирттересси пӗрре те иккӗлентермест. Черет тӑрса килеҫҫӗ. Раҫҫейре пурӑнакансем банксенчен укҫа кӑлараҫҫӗ. Мул санкцисен аллине лекесрен шикленеҫҫӗ. Ҫавнашкал сас-хура паян ҫӗршывӗпех сарӑлчӗ. Телее, Чӑваш Республикинчи банксенче лару-тӑру урӑхларах. Ҫынсем пур, ҫапах та вӑрӑм черетсем ҫук. Вӗсем яланхиллех укҫа илме, пулӑшусемшӗн тӳлеме килнӗ. Сбербанк готов к любому развитию ситуации. Перекет банкӗ йӗркепе килӗшӳллӗн ӗҫлет. Уйрӑм ҫынсем тата юридици сӑпачӗсем укҫапа усӑ курма пултараҫҫӗ. Перекет банкӗнче выртакан укҫа республикӑра та, унӑн тулашӗнче те хӳтлӗхре. Пӑшӑрханма сӑлтавсем ҫук. Чӑваш Республикинче пурӑнакансене сас-хурана ӗненме кирлӗ маррине ыйтса калатӑп. Ҫӗршыва хӳтӗлесси чи яваплӑ та сӑваплӑ тивӗҫсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсемшӗн нарӑсӑн 23-мӗшӗ уяв. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче йӗркеленӗскер паян та пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Александр Кочетов Совет Союзӗн Геройӗ ячӗпе хисепленсе тӑракан Атӑлҫи федераци округӗнчи Чӑваш кадет корпусӗнче ӑс пухакансем вахтӑра тӑчӗҫ. Вӗсем вӗренӳре анчах мар тӗрлӗ ӑмӑртура, олимпиадӑра, гражданла патриотизм енӗпе ҫыхӑннӑ мероприятие хутшӑнса пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ. Тӗрлӗ ӑрӑва пӗрлештерекен уяв Раҫҫей салтакӗсен паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхне кӑтартать. Хӑйсен пурнӑҫне шеллеменнине, вӗсем тӑван ене чунтан парӑнса тӑнине сӑнарлать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн яланах тивӗҫлипе вӑй хунӑ. Сумлӑ ветерансен паттӑрлӑхне эпир яланах асра тытса пурӑнӑпӑр тата мӑнаҫланӑпӑр. Ҫав паха тӗслӗхпе ҫамрӑксене пӑхса ҫитӗнтерсе ӗҫре анлӑн усӑ курӑпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ ячӗпе саламланӑ май. Кӗвӗ чун хӗлӗхӗсене пырса тивекен, кӑмӑла ҫӗклекен пулӑм. Унсӑр пурнӑҫ та кичем, кӗвӗре пурӑнма парнелекен асамлӑ вӑй упранать тейӗн. Юрлакан гитара ушкӑн та кӗвӗ вӑй-хӑватне сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетет. Шӑпах асӑннӑ ушкӑн сцена ҫинче юрӑсене тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗпе килӗшӳллӗн куракан патне илсе ҫитерессипе ӗҫлекенсенчен пӗри пулнӑ. Аслӑ ӑрурисем астӑвакан ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксем тӗслӗх илекен ушкӑн пирӗн хулана та ҫитрӗ. Синий иней юрра илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Шӑпах ӑна юрлакан гитара ансамбль шӑрантарнӑ. Халӗ ушкӑн солисчӗсем улшӑнса пыраҫҫӗ пулин те халӑх вӗсене ҫитмӗлмӗш ҫулсенчи пекех кӑмӑллать. Электрогитара, параппан тата кӑмӑллӑ пикен илӗртӳллӗ сассийӗ. Куракансем концертра чунпа канчӗҫ, илемлӗ юрӑсемпе киленчӗҫ. Ансамбль пирӗн вӑхӑтри юрӑсем вӑл вӑхӑтрисем лайӑх, хальхи пек мар. Килӗшеҫҫӗ пире. Вот концерт курма килтӗмӗр. Пирӗн вӑхӑтра пурте пур юрӑсем те лайӑх пулнӑ, хитре пулнӑ. Пурте килӗшнӗ. Ку та килӗшнӗ. 1966 ҫулта йӗркелесе янӑ ушкӑн темиҫе ӑрӑва пӗрлештерсе тӑрать тейӗн. Владимир Васильев ушкӑн никӗсленнӗренпех кунта вӑй хурать. Сцена уншӑн тахҫанах тӑван кил пулса тӑнӑ тейӗн. Если выйдешь ты мне навстречу, даже не замечу. Милена Вавилова вара хӑйӗн илемлӗ сассипе кашни хуларах куракана тыткӑнлать тейӗн. Вӑл 2003 ҫулта ҫак ушкӑна лекнӗ. Юратнӑ ӗҫ чӑн-чӑн чун киленӗҫӗ пулса тӑнӑ уншӑн, палӑртать юрӑҫ. Шупашкарта та юрлакан гитара ушкӑна кӑмӑлласа йышӑнчӗҫ. Ҫамрӑклӑх авӑрне путаракан уяв каҫӗпе кашниех кӑмӑллӑ юлчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерия Егорова, Семен Антонов. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхпе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.